Kami manyapo warga bangku tibo, kilek baiak malah ka kaki, kilek camin alah ka muko, alah tabayang sanang hati, alah tasembai sajuaknyo raso. Jan jorak bungo jan jori, di lingkuang pulo bungo malati, siriah galak pinang manari. Sarancak iko malah gadang, lalang sahalai tak basuo. Sarancak sabanyak iko urang nan datang, gamanglah kami nan manyapo. Lah datang kami basamo, dari lurah alah mandaki, dari bukik alah manurun, datang bukan sumbarang datang, datang baradaik, kato urang. Ditampiak banjir tinggi janjang, langkok jo sarato, langkok jo siriah sarato pinang. Kok satitiak tolong lauikkan, kok sakapal tolong gunokan. Itulah sambah kami sampaikan, talabiah takurang mohon maafkan. Usang lamo tagak di halaman, iko cibuak basuahlah kaki. Nan salilik Gunuang Marapi, saedaran sagu jo pasaman, di lingka talang jo kerinci, sinan talatak ranah Minang. Di etong kilek jo piobang, bundo kanduang jalan malenggang, di sansang silek jo galombang, tando urang Minang baralek gadang. Asa mulo kato dahulu, tigo limbago nan sajoli. Kami mohonkan kepada kedua mempelai dan beserta salah satu dari batu untuk menerima siriah sacabiak mintak dikunyah. Pinang sadiriah mintak diambiak. Sada sacukuik mintak dibaliak. Iko batando putiah hati. Buruang murak si buruang dulu, manari-nari di ateh pamatang. Siriah galak pinang manari, mancari carano nan alah datang. Kami mohonkan kepada Ibu Melti Evita serta Ibu Ijra Safitri untuk menerima dari pambawaan bakul. Ibu Elvianti, datang. jo hati panimbangnyo. Kok nyampai sasek kailangan, tabu sabuih